Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu diharap kalah molotot rewas jika ningali Kiai Kasep nu ngajawab salam didoakeun sing loba duit tarik sia kana duit mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatihi allati azaibuha la tuhsa. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Aqimis sholata liduluki samsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr inna qur'anal fajr kana mashhuda. Al-ayah wallahu alam bihaqiqatil murad. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, as-sholatu imaduddin faman aqamaha faqad aqamaddin wa man tarakaha faqad hadamadin. Jamaah kaum muslimin wal muslimat yang sama-sama dimuliakan oleh Allah, sebelum saya mulai, mari kita bersama-sama melantunkan tawasul ke baginda Rasul. Mudah-mudahan dengan keberkahan tawasul kepada baginda Nabi, semua yang hadir di tempat ini kembali ke rumah masing-masing. Cita-cita, keinginan, kahayang, kahoyong, doa, harapan dikabul Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan yang sedang punya penyakit malam hari ini Allah angkat penyakitnya. Anu keur boga masalah dibereskeun masalahna. Yang punya cita-cita dan keinginan Allah kabulkan cita-citanya. Anu keur boga kabingung diganti ku kabungahan. Anu keur boga kariweuh diganti ku kasenangan. Mudah-mudahan nu keur baroga hutang katingali ibu-ibuna kecep mawa hutang kabeh sia. Mudah-mudahan balik ti dieu sing kabalalayar hutangna. Eta nupang tarikna nupang gedena hutangna. Rasulullah pernah mengatakan dalam hadisnya, barang siapa yang melantunkan pujian kepada Nabi, melantunkan pujian kepada baginda Rasul, wa rafa'a sautahu, diangkat suaranya, ditinggikan suaranya, ditarikeun sorana, kata Nabi, wajabat lahul jannah, diwajibkan masuk ke dalam surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami waghfir lana ma madha ya
bareng-bareng ya Rabbi bil Mustafa ya Rabb istajib doana ya Rabb balik waghfir ma madha ya wa karami waghfir ya wa hadratil mukarramin wal muhtaramin, para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para asatid, tokoh masyarakat dan kasepuhan nu aya di kampung Ciangir, nu teu tiasa diwincik, diwiji-wiji, dibilang saurang-saurang, dihitung satu persatu, tapi tidak mengurangi rasa hormat saya. Kita doakan mudah-mudahan para alimil ulama, guru-guru kita Allah panjangkan umurnya. Aparatur pemerintah min adnal wilayah ilal a'lal wilayah, Pak RT, Pak RW, alhamdulillah pada kesempatan malam yang berbahagia ini kita dihadiri oleh Bapak Lurah, Bapak Camat, juga tak lupa kepada para panitia penyelenggara peringatan Isra Mi'rajnya Baginda Rasul. Tegakantun ke bapak-bapak, ibu-ibu, aki-aki, nini-nini, parawan, bujang, randa, duda, para pemuda dan pemudi, juga anak-anakku sekalian yang saya cintai. Mudah-mudahan kita semuanya bukan hanya berkumpul di tempat ini saja, tapi dengan keberkahan peringatan Isra Mi'raj, dengan keagungan baginda Nabi, dengan kebesaran baginda Rasul, semua yang hadir Allah kumpulkan kembali di hari kiamat di bawah naungan bendera yang agung, Liwaul Hamdi, benderanya baginda Nabi besar Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Kita bersama-sama memasuki surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, mual panjang lebar yang akan saya bahas pada kesempatan malam yang berbahagia ini, ya teh penting teh kuat 3 jam tilu nepi ka jam 3 kuat, alhamdulillah Pak Lurah. Berarti orang Cianggir ahli ngabohong siang aja. Sanu kuat 3 jam 3 ini tak ceramah parek maehan aing atuh. Ibu, tidak akan panjang lebar yang akan saya bahas. Ieu sorana ge geus rek beak. Di tanggal 1 Rajab nepi ka peuting ieu barang peuting aing gogorowokan teureun-eureun. Amplop geus meunang 2,5 karung. Da eusina mah teuing ka mana? Panai jelema mah pada boga nasib, betul. Nasib tukang tani harus siap kotor-kotoran. Nasib tukang dagang harus kesel nungguin langganan. Nasib tukang ojek kudu papanasan huhujanan. Tak ari nasib tukang ceramah kos kieu ibu. Nasib jadi mubalik mah kos kieu. Can serak, can dibere duit. Masih mending jadi tukang ceramah daripada tukang tinju, can digebukan can menang duit. Yang paling kasihan tukang jaga WC. Sok aya di pom bensin, di pasar nu jaga WC nago genungan kotak amal. Komo sia teh mah karunya can aya nu can menang duit. Pas anakna minta duit, Pak minta duit, kedeung sia can aya nu modal jijiacan. Anakna bingung aing minta naon. Makana udah tidak akan panjang lebar. Simkuring nete nincak datang dongkap ke kampung nu diaranan Kampung Ciangir. Asa kakarak alias nembean bin pertama. Jeung asa kakarak aing saumur jadi mubalik ngaji gigireun tiang listrik. Gendeuing sanajan ngaji gigireun tiang listrik, mudah-mudahan ini tiang listrik di hari kiamat bisa berbicara di hadapan Allah. Jadi saksi bahwa masyarakat Ciangir pernah mengagungkan dan memuliakan baginda Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Pak Camat, Pak Lurah, saya bangga diundang ceramah oleh masyarakat Ciangir. Kenapa saya bangga? Ternyata Ustadz di Ciangir sukses membina umat.
kiaina berhasil ngadidik umat, tokoh masyarakat na hebat ngadidik, ngabina, ngabimbing umat. Bukti saya bangga malam hari ini di dieu mah kabeh awena make tiung. Alhamdulillah. Di dieu mah kabeh make tiung. Alhamdulillah. Di dieu mah. Di dieu mah. Teuing sia balik di dieu mah. Ada kanyahoan ku aing nu tara biasa make tiung, sia make tiung na ge nyarareng salat. Atau tong dibenerkeun jadi kanyahoan. Tapi alhamdulillah. Dan yang kedua, saya bangga diundang ceramah oleh orang Ciangir. Kenapa saya bangga? Ternyata masyarakatnya antusias mengagungkan Nabi. Masyarakatnya semangat memperingati Isra Mi'raj. Masyarakatnya semangat banting tulang peras keringat untuk mengagungkan Nabi. Sampai malam hari ini para panitia, para pemuda yang tergabung dalam ikatan remaja masjid, tokoh masyarakat, palura, pacamat, ngayakeun rajaban orang Ciangir penting ayeuna nepi ka bebeakan, nepi ka artos jadi dapros, duit jadi wajib, uang jaranginang, acis jadi buncis, kebo digorok me dilekek, hayam dibeberik, manila diudag-udag, ting beunang ting henteu. Nepi ka tenda disewa, sound system disewa, petasan dibakar, nepi ka karpet diamparkeun, kursi dijajarkeun, panggung dijieun, nepi ka kembang batur pararina ka dieu. Nyaho sia menang nginyeum ieu teh. Tapi ini intinya masyarakat Ciangir masih mencintai baginda Nabi besar Muhammad. Tolong catat oleh hadirin, baginda Nabi menyebarkan satu agama, baginda Rasul menyebarkan satu ajaran, baginda Nabi menyebarkan satu aliran yang ajarannya sudah diponis oleh hakim yang maha agung, ajarannya sudah diputuskan oleh hakim yang maha adil, hakim yang maha bijaksana, hakim yang maha rohman dan maha rohim, hakim yang punya langit dan bumi, hakim yang punya surga dan neraka, hakim yang menciptakan dunia alam semesta dan isinya termasuk manusia. Allah subhanahu wa ta'ala sudah memponis, memutuskan ajaran Nabi dalam Al-Quran. Cek Allah, inna dina indallahil Islam, agama yang diterima di sisi Allah ngan ukur hiji, yaitu agama Islam. Titik sagede kalapa. Orang gedean tik-tik nah supaya nggak ada yang protes. Betul. Islam ini adalah ajaran yang paling agung. Jawab kompak. Betul. Islam adalah ajaran yang paling mulia. Benar. Hei orang Ciangir, biarkan sekarang orang kafir memfitnah umat Islam, mengatakan Islam adalah agama teroris. Sabodo teuing orang-orang Yahudi kokorowokan nyebutkan Islam adalah agama tukang bom. Biarkan orang-orang Amerika berbicara seenaknya mengatakan Islam adalah agama pembunuh, Islam adalah agama radikal, Islam adalah agama sadis. Sekarang datang organisasi baru rame di dunia ngarana ISIS. Nah, itu bapak-bapak katingali loba nu arasum ISIS. Ikatan suami sieun istri. Sia negara alam tuh. Dicap Islam adalah agama yang biadab. Tapi tolong catat arek ka mana, Ceu? Hei, ka mana? Oh, arek diuk didinya. Mangga jali bang. Tuh gara-gara pindah diuk aing jadi poho, nepi ka mana tuh bieu ngaji ya? ISIS. Tapi tolong catat oleh masyarakat Ciangir, masukkan ke dalam hati, bawa balik penting ayeuna ka imah. Tong unggut kalinduan, tong gedag kaanginan, tong laas kahujanan, tong leeh kapanasan, cadu mungkuk pabalituk haram dempak pabalatak, tong mundur sasiku, tong ngejat satu nyang beas. Sok sanajan disisir serit, dibuaya mangapkeun, dicacak diwalang-walang, dibeset diuyahan, ulah mipir kumada-madai pasir, ulah hencewang kumada nyorang jurang.
tanamkan dalam hati. 14 abad yang lalu, 1400 tahun yang lalu, pemimpin kita yang kita agungkan Isra Mi'rajnya pada malam hari ini, baginda Rasul pernah memproklamirkan di hadapan umat, berbicara di hadapan dunia bahwa Islam adalah ajaran yang rahmatan lil alamin. Boro-boro nyawa jelema, boro-boro nyawa manusia, nyawa ucing dihormati oleh Islam. Alhamdulillah. Makanya dalam hadis Nabi dikatakan ada perempuan masuk neraka gara-gara nggak ngasih makan seekor kucing. Bu, yuk ibu-ibu di tarorek. Bu, ayah awewe asuk neraka gara-gara temaraban kucing. Ini membuktikan kepada dunia bahwa Islam bukan ajaran teroris, Islam bukan ajaran radikal, Islam bukan ajaran pembunuh, Islam bukan ajaran sadis, Islam bukan ajaran biadab, tapi Islam ajaran yang penuh kelembutan, Islam ajaran yang penuh kasih sayang, Islam ajaran yang cinta damai, Islam ajaran yang rahmatan lil alamin. Alhamdulillah. Tolong teknisi, powernya digedean. Engap ya sih. Powernya gedean. Oh mana? Oh iya. Powernya gedean kan? Hona letikan saja. Ibu, Islam adalah ajaran yang rahmatan lil alamin. Tapi mohon maaf Pak, rahmatan lil alamin teleng diciwit, kudu cicing, digebuk, kudu murungkut, ditako, kudu morongkol. Walaupun umat Islam menganut paham rahmatan lil alamin, Rasul mengatakan hadis riwayat Ahmad dari Abdullah bin Amr bin As, inna masalal mu'min kamasalin nahlah. Orang yang beriman agamanya Islam itu bagaikan lebah. Umat Islam tekos lebah, nyahote sia lebah. Naon lebah? Madu. Atau sia madu-madu lebah-lebah. Inna masalal mu'min kamasalin nahlah. Orang yang beriman yang agamanya Islam itu bagaikan lebah. Apa itu lebah? Tawon. Kalau kata orang Bogor, odeng. Sarua orang di odeng. Umat Islam itu bagaikan tawon. Tawon bisa hidup di mana saja dengan aman, betul. Tawon bisa diam di masjid, tawon bisa diam di rumah penduduk, tawon bisa cicing na tangka-nangka, tawon bisa diam di pohon rambutan. Kenapa tawon hidupnya aman? Karena tawon tidak pernah merugikan di tempat yang ia diami. Justru tawon memberikan keuntungan dan kemaslahatan orang-orang yang dia diami. Karena yang dikeluarkan oleh tawon bukan yang menjijikan, tapi yang bermanfaat dan menguntungkan untuk manusia, yaitu madu. Begitupun umat Islam. Kasih, umat Islam itu bagaikan tawon. Islam bisa hidup di seluruh dunia dengan aman. Umat Islam bisa hidup di Amerika yang mayoritas orangnya benci Islam. Umat Islam bisa hidup di Korea Utara yang mayoritas agamanya komunis. Umat Islam bisa hidup di Jerman yang mayoritas agamanya Kristen Ortodok. Islam bisa hidup di Roma yang mayoritas agamanya Katolik. Umat Islam bisa hidup di India yang mayoritas agamanya Buddha. Umat Islam bisa hidup di Cina yang mayoritas agamanya Konghucu. Kenapa umat Islam hidupnya aman? Karena umat Islam tidak pernah merugikan di tempat yang ia diami. Justru umat Islam memberikan keuntungan dan keberkahan di negara yang ia diami. Betul? Tapi tolong catat, tawon tidak pernah mengganggu kalau tidak diganggu. Betul? Odeng mata ngaganggu lamun teu diganggu. Lebah tidak pernah mengganggu kalau tidak diganggu. Tidak ada sejarahnya ayat tawon aprak-aprakan ke masjid ngegelan bujur imam. Tidak ada ceritanya tawon aprak-aprakan kajayen ngegelan irung nu balanja. Tidak ada sejarahnya ada tawon dan lebah kompak nyerbu kanu kerajaban. Kenapa? Karena tawon tidak pernah mengganggu kalau tidak diganggu. Tapi tolong catat orang Ciangir, jangan coba-coba ganggu
Walaupun saya orang Cimande terkenal dengan pencak silatnya, aing ngomong ke orang Cimande, hei orang Cimande, walaupun kau jago silat, tapi jangan coba-coba ganggu tawon. Walaupun orang Banten terkenal dengan jawara dan ketajaman goloknya, hei orang Banten, tong coba-coba siang ngaheureyan tawon. Walaupun orang Jampang terkenal dengan santet dan teluhnya, aing ngomong ke orang Jampang, hei orang Jampang, sanajan sia jago santet, tapi jangan coba-coba ganggu tawon. Kenapa? Karena kalau tawon diganggu, jangankan RT, presiden diudah-udah ku tawon. Betul? Betul? Tawon mah teu wawuheun ka Jokowi. Pokoknya Jokowi ngaganggu tawon, bujurna disentetan ku tawon. Masuk ke dalam sumur ditungguin sama tawon. Itu hebatnya tawon. Begitupun umat Islam. Pak Camat, Pak Lurah, umat Islam tidak pernah mengganggu kalau tidak diganggu. Dari Indonesia merdeka sampai detik ini tidak ada sejarah umat Islam datang ke Jakarta demo anti Kristen. Betul? Tidak ada ceritanya umat Islam demo anti Konghucu. Tidak ada sejarahnya umat Islam ngabring ke Jakarta demo anti Buddha, demo anti Hindu, demo anti Katolik. Tidak akan demo bulan November lamun Qurannya tidak dihina. Betul? Tidak akan demo bulan Desember kalau Qurannya tidak diinjak-injak. Tidak akan demo bulan Februari kalau Qurannya tidak dihina. Tidak akan demo bulan 3 kalau Qurannya tidak dilecehkan. Kenapa umat Islam marah? Kenapa umat Islam berbondong-bondong jutaan ke Jakarta? Karena harga diri umat Islam, Al-Quran, diinjak-injak oleh orang kafir. Betul? Hadirin, ada yang ngomong pemimpin-pemimpin kita, umat Islam jangan demo, tawon dilarang. Umat Islam jangan datang ke Jakarta, odeng dicarap. Kita harus cinta kebinekaan, kita harus cinta keberagaman, kita harus cinta NKRI, kita harus cinta kemajemukan. Tolong catat, Indonesia merdeka itu karena perjuangan umat Islam. Betul? Indonesia merdeka itu karena perjuangan para alim ulama dan habaib. Indonesia merdeka bukan membalikan telapak tangan. Indonesia merdeka bukan punya rudal yang hebat, lain boga senjata yang hebat, bukan punya tank baja yang kuat, tapi Indonesia merdeka itu karena tetesan darah umat Islam dan teriakan takbir Allahu Akbar. Betul? Hadirin, mohon maaf Pak Camat, walaupun Quran umat Islam sudah dihina, sampai hari ini orang Cianggir masih cinta kebinekaan. Betul? Orang Cianggir nepi ka ayeuna masih bisa jual beli handphone jeung orang Cina. Betul? Sampai saat ini kita masih bisa sasalaman dengan orang kafir. Sampai detik ini saya masih bisa berpelukan dengan orang Buddha. Sampai hari ini saya masih bisa jabat tangan dengan orang Hindu. Tapi tolong catat, hei kafir, jangan coba-coba kalian ganggu Islam. Jangan coba-coba kau hina Islam. Jangan coba-coba kau lecehkan Islam. Jangan coba-coba kau injak-injak Islam. Demi Allah, jangankan satu ayat, satu huruf kau hina Al-Quran, umat Islam di Indonesia siap mati jihad fisabilillah. Betul? Gara-gara si Ahok yang jadi capek ceramah. Iya kiai sebenarnya aing ceramah tara kieu ieu. Gara-gara si Ahok teh sebel aing geus eta teh. Orang dia sebel teh. Sebel teh. Si fitnah piijieun kumaha belona si eta. Surat Al-Maidah ayat 51 mutlak melarang umat Islam memilih pemimpin kafir, harga mati dan dilindungi oleh undang-undang. Kebenaran ngarana Ahok. Ahok itu singkatan. Ahok singkatan. Akna Allah, hakna haramkan, okna orang,
karena kafir. Allah haramkan orang kafir sesuai dengan surat Al-Maidah ayat 51. Betul. Tapi sayang, seribu sayang, banyak umat Islam yang ngaku Islam tapi nggak kenal Islam. Banyak orang yang agamanya Islam tapi nggak kenal Orang Cianggir kalau disensus penduduk oleh Pak Lurah, saya yakin 1000% mayoritas kebanyakan warganya Muslim. Betul. Tapi mohon maaf, belum tentu orang Cianggir kenal dengan Islam. Boro-boro ditanya hukum Islam, boro-boro ditanya kaidah Islam, boro-boro ditanya ajaran Islam, boro-boro ditanya tasawuf, fikih, tauhid, ilmu tajwid, ilmu faraid. Kadang-kadang orang Cianggir ditanya bulan Islam, banyak yang tidak kenal. Lamun ditanya bulan Masehi ini aki-aki, ibu-ibu, bapak-bapak, anak muda, budak leutik apal kabeh. Apalagi pas waktu bayar angsuran motor. Wah, ingat. Orang Indonesia itu kan pusing, stres, liur nggak pernah hilang. Pak Camat, orang Indonesia itu pusing, stres nggak pernah hilang. Kenapa? Pusingnya dijieun-jieun. Orang Indonesia mah pusing nggak pernah hilang, penyakitnya dua. Nomor kahiji sok maksakeun meuli barang nu can waktuna dibeli. Nomor kedua sok maksakeun meuli barang nu can pantes dibeli. Makanya di dunia internasional Indonesia disebut sifatnya konsumtif. Apa artinya konsumtif? Orang Cianggir mah nyieun teu bisa, duit teu boga, kahayang loba, ngiridit sia dilobakeun. Betul. Boga duit 20 juta pengen beli mobil belagu. Mobil teh 105 juta aila pangmurahna. 20 juta belum waktunya beli mobil. Dasar orang Cianggir hayang lieur. Pakai uang muka sabulan 4 juta 300, 5 tahunan atau 5 tahun sia lieur teureun. Boga duit 2 juta 500 hayang beli motor. Motor teh 16 juta. 2 juta 500 mah belum pantas beli motor. Dasar orang Cianggir hayang stres. Pakai uang muka sabulan 560.000, 3 tahunan atau 3 tahun siap pusing teureun. Betul. Bo. Kalau orang kaya beli kulkas jangan diikuti. Iya mas beli bungkus ya. Jelema beunghar meuli lemari es jangan diikutin. Pak Camat, Pak Lurah, konglomerat, pengusaha beli lemari es wajar. Duitna loba, kulkasna lain menang iridit. Jenges memang sudah waktunya beli kulkas. Jadi pas dibuka teh kulkasna ge alus nu beunghar mah. Jerona teh anggur hejo, anggur beureum, apel hejo, apel beureum, buah pir, markisa, strawberry, jeruk, anggur, samangka, buah naga. Iya giliran orang Cianggir. Boga duit maksakeun meuli kulkas kuat ngiridit da panas ta tanganna meuli. Oi pas dibuka kulkasna jerona teh cai hungkul amit-amit. Pas dibuka ku tatanggana ieu teh kulkas apa kamar mandi. Sakalina dibuka isugan teh apel ngajajar padahal terong nu hararejo teh najis aya. Sakalina dibuka ku tatanggana aisugan teh anggur ngajajar padahal leuncan nu hararideung teh amit-amit. Makana pantes orang Cianggir kalau ditanya bulan Masehi apa kabeh? Hiji bulan Januari. Ngeus Januari bantuan atuh sia geus seraki oge. Pokoknya nu teman-tuan didoakeun sia balik tidak boga bisul 8. Hiji bulan Jan. Sarieun ku bisul. Geus Januari. Beres Februari. Sudah Maret. Geus April. Sudah Mei. Beres Juni. Setelah Juli tos Agustus. Geus September. Tos Oktober. Setelah November apa ada yang ngiridit kabeh itu dah. Ibu pantes Pak Camat sekarang nama-nama Islam sudah langka. Betul.
Kalau lihat di data desa, nama Islam itu udah langka. Sekarang udah banyak orang yang malu jadi Islam. Awas, dulu orang tua kita merasa terhormat kalau punya anak laki-laki, anaknya namanya sama dengan nama-nama para nabi. Dulu orang tua kita merasa bangga kalau punya anak perempuan, anaknya dikasih nama sesuai dengan nama-nama istri nabi. Dulu para pemuda bangga kalau namanya Islami. Sekarang nama-nama Islam sudah hampir hilang. Ayo nama Masito nges asem urat, Khadijah kolesterol, Maryam darah tinggi, Fatimah anyar kene paeh. Sekarang ibu-ibunya bangga kalau anaknya keren, namanya kayak artis. Sekarang orang Cianjur bangga kalau anaknya sesuai dengan nama-nama selebriti. Lahir bulan Januari diaranan si Januar, lahir bulan Februari si Febrianti, lahir bulan Juni si Junianti, lahir bulan Juli si Julia, lahir bulan Desember si Desi, lahir bulan November si Nopi, lahir bulan Oktober si Octavia, lahir bulan September si Septi, lahir bulan April si Aprilia, lahir bulan Agustus si Agustini, lahir bulan Maret Maerot, amet-amet. Kayaknya itu Maerot lahirnya bulan Maret, Ibu. Tapi yang saya merasa prihatin, di saat orang Cianjur ngaku agamanya Islam, ditanya bulan agamanya sendiri, ditanya bulan agamanya sorangan, ditanya bulan nabinya sendiri, ditanya bulan nabinya sorangan, ditanya bulan Islam, bulan yang diagungkan Sayyidina Umar bin Khattab di Madinah demi kejayaan dan kemuliaan kehormatan umat Islam. Masih banyak orang Cianjur yang tidak kenal dengan bulan Islam. Betul? Coba siaku aing dites. Hiji bulan Muharram, nges Muharram, hebat sapar, nges sapar, mulut, kokom sebulan naon mulut, didi ayah bi kokom, jawab ayah kokom, ijah, mimin, bimumun, biois, biimas, bititin, di dia araya keneh, di dia araya keneh, di aing mangeus pararae eta bulan naon, bulan mulut. Di Islam gak ada bulan mulut. Robiul, barang yang kompak yang belah sini Robiul, nges Robiul awal, nges Robiul akhir, Rajab. Nasi aing jadi tereh neangan duit atuh. Eta ti mulut kana aja mending ajos eta. Jumadil. Barang-barang Jumadil. Ngeus Jumadil awal. Beres Jumadil akhir. Rajab ngeus Rajab. Roah. Ece eta bulan naon roah. Di Islam bulan roah. Eta mah roah mah bulan orang jonggol. Sa kompak semua sa ngesaban Ramadan nges Ramadan lebaran ajigana si anak tukang kupatnya asyah yang lebaran wae tuh sa barang sa ngesawal hafid eta kiai bulan naon hafid. Di Islam bulan Hafid. Hafid mah bulan orang Cianjur. Zulhijjah. Oh bener ya kiai, bulan Islam diacak-acak ku si eta tah. Iya bulan Islam jadi ngadadak 11 bulan kieu tuh. Zulqaidah. Setelah Zulqaidah Zulhijjah. Nah ini bukti Pak Camat, Pak Lurah, Kiai, ternyata bener orang Cianjur ngan ukur ngaku Islam tapi teu waukeun jeung Islam. Boro-boro ditanya hukum Islam,
boro-boro ditanya tasawuf fikih tauhid, ditanya bulan Islam si aprak-aprakan kene. Biarlah saya maklumi kalau bulan Islam hari ini menghafal, besok bisa insya. Tapi ada yang paling memprihatinkan, ada yang paling menyedihkan. Ini musibah besar buat umat Islam. Banyak umat Islam yang ngaku umat Nabi tapi nggak kenal Nabi. Loba jelema nu ngaku umat Rasul tapi dia tidak kenal dengan Rasul. Muludan di mana-mana tiap tahun. Rajaban diperingati dengan meriah dan gegap gempita. Ahli hadroh sampai jerit-jerit di atas panggung. Isfalana ladalana ya habibana. Jejeritan hayang menang syafaat di Nabi Muhammad, tapi masih banyak umat Islam yang tidak kenal dengan Nabi Muhammad. Mereka mana tuh, Cek? Hei, ke mana? Hah? Arek naon? Oh, arek kiih, arek kiih. Nah, ibu teh mandir ariweuh kiih aja. Ya udah, panitia, supaya tidak ada orang yang gada gini gue, acara kita skor dulu. Ayo orang kiih babarengan. Banyak orang yang ngaku umat Nabi tapi nggak kenal Nabi. Sayang seribu sayang, banyak orang yang ngaku umat Nabi Muhammad tapi dia tidak kenal dengan Nabi Muhammad. Gara-gara TV, orang Ciangir lebih kenal artis daripada kenal Nabi. Betul? Bodak morana sia nyaho kene ka Ahmad Dhani daripada ka Nabi Muhammad. Lebih kenal Ariel Peter Pan daripada Sayyidina Utsman. Nyaho kene ka si boy. Nah, kamari pae ayeuna hirup deui. Lain sok nonton si boy teh adi aing. Nama ge hahaha jika nu teu percaya kitu atuh. Pajauh. Inna Rajab Sahrullah wa Saban Sari. Bulan Rajab itu bulan Allah, bulan Saban bulannya Nabi. Tidak boleh kita berbohong di bulan Saban. Awas ibu, kalau saya boleh jujur, eta sebenarnya aki nasi boy jeung aki aing eta teh aki-aki. Ini kadang-kadang bapak-bapak nawau kene ka Haji Muhyiddin, tukang bubur naik haji daripada ka Abu Bakar Siddiq. Betul? Aing sebel ka Haji Muhyiddin teh. Tanya, saya tak asal asup TV biji deun Haji Muhyiddin. Makanya catat oleh orang Ciangir yang namanya Ustadz Entis sampai malam hari ini aing dendam ka si Haji Muhyiddin. Kenapa saya dendam, Pak? Eta kunaon anakna nu geulis si rumanah make dikawinkeun ka si Robi lain ka aing. Eta doain jadi. Kadang-kadang ibu-ibuna lebih kenal Mak Nok daripada Siti Khadijah. Nyaho kene ka Julia Perez daripada ka Siti Fatimah. Lebih kenal Dewi Persik daripada ka Siti Aisyah. Tasya budak nyaho kene Upin Ipin daripada Hasan Husain. Betul? Betul? Kalau Pak Lurah, Pak Camat, Pak Kiai tidak percaya, kita buktikan malam hari ini. Ini warga masyarakat Cianggir lebih kenal Nabi apa kenal artis? Saya tanya, jawab yang kompak. Ari anak Nabi Muhammad di Siti Khadijah aya baraha? Jawab. Aya dua. Dua mah anak Mang Mamat. Aya baraha ibu? Aya 7. Aya baraha? Hiji. Aya baraha? Aya 3. Bara 11. Saya emang anak Nabi rek main bola 11. Coba jawab yang kompak, jawab. Kalau anak Ahmad Dhani Tisimaya aya baraha? Aya 3. Hiji, 2, 3. Cuy sianya hono gitu Pak. Ini bukti Pak Lurah, Pak Camat, Kiai, ternyata benar orang Cianggir lebih kenal artis daripada kenal Nabi. Udahlah, malam hari ini saya ceramah jangan dalam-dalam. Yang penting saya pulang ceramah orang dia menang Yang penting saya pulang orang sini dapat ilmu dari saya sederhana saja. Minimal semua yang hadir balik ke imah ilmu nyaho-nyaho anak Nabi atau siate setuju?
Jawab setuju. Anak Nabi Muhammad di Siti Khadijah aya dalah genap atau salah nudan wae. Nah ini kiai ieu umat nu kieu nu karunya ieu ustadna nyuksruk pilu nyung sampai sadar. Ieu barang-barang anak Nabi Muhammad di Siti Khadijah aya gen yang kompak aya gen urang hitung hiji Siti eta sana nyebut Rukmini anak Nabi Rukmini. Hei Rukmini mah tukang pecel lele. Hiji Siti Rukoy bareng hiji Siti Rukoy, dua Siti Zae, tilu Umukul, opat Siti Fa, lima Abdul Qasim. Kodir cenah ieu pangtarik pang salahna atuh mun pede Kodir. Abdul Qasim, 6 Abdul. Ada satu lagi anak Nabi namanya Ibrahim. Ibrahim itu lahirnya tahun ke-8 Hijriah dalam kitab Sirah Nabawiyah, 3 tahun menjelang Rasul wafat, dari seorang perempuan dari negara Mesir, nama ibunya Siti Maria Qibtiyah. Coba siapa aing ditanya deh. Ari wafat Kangjeng Nabi tanggal baraha? Nah, ngaharulang deui wae. Wafat Kangjeng Nabi tanggal baraha? Tanggal 2. Tanggal 12 bulan naon? Rabiul Awal poe naon? Waktu naon? Nah. Yo barang-barang wafatnya Rasul tanggal 12 Rabiul. Yang di belakang supaya dapat ilmu tanggal 12 Rabiul. Poe sen waktu duha. Iya jadi soto iki atuh ibu-ibu ya. Muni pede hur. Gara-gara si eta yang jadi gagal ceramah ya. Wafatna Rasul tanggal 12 Rabiul. Poe sen waktu dikuburkeunana malam Rab. Umur Kangjeng Nabi 63 tahun leuwih 4 po. Umur Kangjeng Nabi 63 tahun lebih 4 ha. Catat umatnya tidak akan lebih dari itu. Jadi pemimpin kita umurnya 63 tahun leuwih 4 poe. Umatna moal leuwih teh eta. Makana awas. Lamun penting ayeuna aya nini-nini. Umurna geus 63 tahun leuwih 2 poe. Nah. 2 poe deui. Cicing mah tong mana-mana. Mah euy 2 poe deui. Nini ngadeg-deg. Hanya kala aing hadir rajaban. Ieu umur aing jadi 2 poe deui. Mah 2 poe. Pokona emak 2 poe deui bakal menang milik anu gede. Amin. Hirup deui nene. Nah ini bukti bahwa kita hanya tahu ngaku umat Nabi tapi nggak kenal Nabi. Kasep dengekeun. Beda dengan anak dulu. Anak dulu itu ibunya rajin, bapaknya rajin, kakeknya rajin, neneknya rajin, guru ngaji lagi rajin. Anak yang dulu itu umur 3 tahun bukan dikenalkan dengan Nabi, tapi sudah dikenalkan dengan zat yang menciptakan Nabi. Makanya jangan aneh Pak Camat Pak Lurah, budak baheula mah umur 3 tahun teh geus warauheun jeung Allah. Sudah kenal dengan Allah. Umur 3 tahun anak dulu teriak-teriak di masjid, di madrasah, di rumahnya gogorowokan warauheun jeung Allah. Allah wujud gidam bako moho kiamu 3 tahun anak dulu
dulu sudah kenal Allah. Umur 4 tahun anak dulu itu sudah kenal dengan malaikat-malaikat Allah. Di masjid, di madrasah, di imam gogorowokan warauhun jeung malaikat-malaikat Allah. Jibril, Mikail, Munkar, Raqib, Malik. Diterangkan sama gurunya Kasep gelis, tidak ada makhluk yang paling nurut sama Allah hanya malaikat. Tidak ada makhluk yang paling taat sama Allah kecuali malaikat. Karena iman malaikat itu lam yazid wa lam yanqus, tidak pernah berkurang dan tidak pernah lebih. Allah tidak memberikan hawa nafsu ke dalam diri malaikat. Makanya makhluk yang paling taat sama Allah hanya satu, malaikat. Lamun cek Allah, malaikat sujud, sujud sampai hari kiamat. Tungguin neraka. Sampai hari ini malaikat Malik setia cicing we dalam patun neraka taraprak-aprakan ka Indomaret. Ridwan tungguin surga. Sampai hari ini malaikat Ridwan setia nungguin surga. Israel cabutan nyawa orang jahil. Sampai hari ini malaikat Israel tugasnya nyabutin nyawa. Israfil pegang trompet, jangan dulu kau tiup sebelum aku suruh tiup. Maha besar Allah. Dari pertama diciptakan malaikat Israfil sampai malam hari ini malaikat Israfil setia nungguan trompet. Coba bayangkan malaikat kos jelema bosenan keselan. Pas malam tahun baru dak ngoran dari trompet, ayo malaikat Israfil ikut-ikutan atau kiamat ada. Untung malaikat ini makhluk yang paling taat. Umur 5 tahun saya dulu sudah dikenalkan dengan Nabi. Saya masih ingat dikasih nyanyi-nyanyian sama nenek saya, siiran waukeun jeung Nabi. Umur 5 tahun masih bisa gogorowokan di masjid bari nyekel mik bunga ibu. Nabi urang sarerea Kangjeng Nabi anu Muhammad jenengan Arab Quraisy bangsana Ramana Said Ab Ibu Siti A dilahirkeun di wengi Senen kaki gajah. Tahun gajah. Kaki gajah mah penyakit. Anak-anak sekarang sudah kenal lagi dengan Nabi. Saya bangga Pak Camat. Di kota, di kampung sekarang anak sudah mulai kenal dengan Nabi. Rohatil ad yarutasdu pilaya lil maulidi wabari kunno riyabdu mimaani amadi wabari kunno riyabdu mimaani amadi filaya lil maulidi. Bareng-bareng Abdullah, Aminah, Abdul Abu Thalib pamannya, Khadijah, Fatimah, semua dari Quraisy ternama. Inilah yang penuh penuh. Kalau anak dari kecil dikenalkan dengan Allah, dari kecil dikenalkan dengan Rasul, dikenalkan dengan Quran, setelah dewasa akhlaknya akan sesuai dengan aturan Quran, aturan Allah dan aturan Rasul. Betul? Kasep anak muda dengekeun. Dulu itu anak-anak muda jangankan dengar suara guru, mendengar langkahnya guru menggigil. Betul Pak? Baheula mah budak ngora boro-boro ngadenge suara guru, ngadenge lengkahna ngadegdeg. Budak ngora ayeuna ka ustad minta seuneu. Tatan sorry sunatan. Sakalian jeung rokona tak goblok sia. Saya bersumpah demi Allah wa Rasuli. Saya bersumpah demi Allah wa Rasuli di hadapan warga masyarakat Cianjur yang namanya Ustadz Tis, sampai malam hari ini usia saya 38 tahun. Demi Allah, sepanjang saya ingat, saya belum pernah berani lewat ayah saya jalan depan. Sieun aing ku bapak.
daripada kudu ngaliwatan bapak yang jalan hadap kajen terjadi ngaliwat beda jeung budak Ciangir bapana keur ngarokok bari ngopi jengkat hareupeun kolot turna beunang gulipak bapana ngajum balik anu ku dileret sorry beh eta ge bade sepak atuh babe sisi jalan wae gulipak jadi 2 kali masih mending nyebutna babeh ya kadang-kadang ka bapana bokap aya ibuna nyokap aya akina nyakop terojo ninina nyokep. Anak sekarang kan bilang goblok sama orang tua udah nggak aneh. Pak minta duit pak, duit wae saya tisuk minta duit tata 5.000 keluar ke itu keluar di mana babaturan nanya mari para duit papa maneh goblok anjing bapak aing mere goceng bapak tadi goblok. Orang Ciangir tolong catat 350 tahun kita dijajah oleh Belanda. Betul. Musuhnya jelas kelihatan Belanda. 3,5 tahun kita dijajah oleh Jepang. Musuhnya katingali Jepang. Senjatanya bom, granat, pistol, senapan, tank baja. Tapi sekarang Indonesia masih dijajah. Tapi dijajah bukan oleh Belanda, dijajah bukan oleh Jepang, tapi Indonesia sekarang dijajah oleh Yahudi. Dihancurkannya bukan dengan bom, dihancurkannya bukan dengan nuklir. Demi Allah, secara pribadi saya lebih setuju kalau Yahudi akan hancurkan Indonesia, silakan kau hancurkan dengan bom dan nuklir. Kita punya TNI yang kuat, punya Polri yang hebat, dan umat Islam di Indonesia siap jihad fisabilillah mempertahankan Ibu Pertiwi. Tapi sayang seribu sayang, Indonesia sekarang bukan dihancurkan dengan bom. Kalau dihancurkan dengan bom yang jadi korban hanya nyawa dan darah. Tapi Indonesia dihancurkan dengan akhlak dan budaya. Kalau Indonesia dihancurkan dengan akhlak dan budaya, yang jadi korban bukan nyawa dan darah, nu jadi korban lain ketijeng nyawa, tapi yang jadi korban akhlak anak-anak kita, generasi bangsa yang justru akan lebih menghancurkan orang tua dan Republik Indonesia. Betul. Tidak sedikit orang tua yang jatuh harga dirinya gara-gara kelakuan anak. Tidak sedikit orang tua yang jatuh miskin beak jeung imah-imahna gara-gara kelakuan anak. Tidak sedikit orang tua yang jatuh sakit sampai meninggal dunia gara-gara mikirkan kelakuan anak. Kenapa? Karena anaknya diserang oleh Yahudi dengan akhlak dan budaya. Yang pertama, Indonesia dihancurkan dengan food. Makanan. Indonesia dihancurkan bukan daharan pak kecil-kecilan. Makanan orang Cianggir geus laleungit. Deblo teuing ka mana? Comro langka. Bakar singkong kita udah bingung di mana bakarnya, betul. Makanan di Cianjur tauco omsetnya turun drastis. Peuyeum Bandung tinggal rantung nu 5 eueuh. Talus Bogor tinggal kenangan. Tahu Sumedang kedeung deui bakal leungit pacamat. Ayeuna geus mulai tadi garanti ku tahu bulat digoreng dadakan di mobil 500-an. Wow. Masih mending itu makanan Ciamis sama Tasikmalaya kita perlu dukung. Tapi sekarang Indonesia masyarakatnya sudah bangga kalau makan produk Amerika. Sekarang anak-anak kita bangga kalau makan produk Jepang. Anak kita bangga kalau makan produk Yahudi. Anak-anak orang bangga kalau makan fried chicken dan King Donut, spaghetti, hot, hambur, nyaho bersama ada haroges ya. Kadang-kadang budak leutik kalau peninina mama hamburger ceng mana make sok hamburger naon mah hamburger boga duit di hambur ke pasar balik ka imah ger jeung aki siapa rasanya eta oge hamburger. Yang kedua, umat Islam dihancurkan dengan pakaian. Awas catat pemuda, sekarang banyak pemuda yang sudah malu jadi Islam. Banyak para pemuda sudah malu berpakaian Islam. Budak Nora di Cianggir make koko make kopiah aing nyaho sia kerajaban. Sekarang pakai koko pakai peci hanya rajaban dan muludan dan sholat Jumat. Anak-anak muda di Cianggir malu kalau pakai koko pakai peci masuk ke mall. Budak Nora ayeuna pakai koko pakai peci malu masuk ke pasar malam. Budak Nora ayeuna pakai koko pakai peci pakaian Islam malu kalau masuk ke kota. Kenapa? Umat Islam sudah dihancurkan dengan pakaian. Betul. Yang paling menyedihkan, banyak umat Islam
yang malu berpakaian seperti Rasulullah. Mana pakaian Rasulullah? Lihat dalam kitab Riyadhus Shalihin. Rasulullah itu kesenangannya memakai baju gamis. Gamis itu bukan pakaian orang Saudi, tapi pakaian kesenangannya Rasulullah. Apa itu baju gamis? Abdulus saub saubul gamis. Yang paling utama pakaian adalah gamis. Naon ari gamis? Baju kurung. Mana baju kurung? Tah, percis nu penting ieu ku aing dipakai. Karak tilu poe aing meuli kamari. Atau tadi mani orang nanyakeun hiji jajan. Dan beliau senang memakai pakaian yang lebar, jubah. Dan beliau senang memakai ridah. Apa itu ridah? Selendang. Makanya Ustadz Kiai sok marake nu kieu lenjang nyusut leho. Ini pakaian Rasulullah. Dan beliau senang memakai imamah. Apa itu imamah? Kain yang dililitkan di kepala. Kalau kita lihat guru kita, guru besar, Imam Front Pembela Islam, Adailallah al-Mujahid fisabili. Kita doakan mudah-mudahan beliau Allah panjangkan umurnya. Mudah-mudahan Allah lindungi jiwa raganya. Allah berikan keselamatan, amin. Al-Habib Rizik Sihab, beliau senang memakai imamah. Coba kalau ada anak muda di Ciangir memakai pakaian pas Rasulullah, memakai udeng, memakai jubah, memakai gamis, memakai sorban, keluar na motor vario, cek tetanggana, tah, pemburu hantu. Pakaian Rasul dianggap pemburu hantu, naudzubillahi min. Yang lebih parah perempuan, Pak. Di kampung saya itu terkenal dengan kota santri Cimande. Kebetulan saya punya kantor pinggir jalan, Ibu. Kebetulan saya punya travel umroh, Ibnu Yaman Tour namanya. Kita setahun 3 kali umroh. Doanya besok tanggal 24 Mei saya berangkat ke Tanah Suci dengan 25 orang jamaah. Mudah-mudahan lancar, amin. Ibu, saya kadang-kadang sok nagok ya hareupeun kantor. Oilo godor, teh aya oje, aya ping-ping segede bedug. Ari beureum nya asin eueuh deui. Ari bentak doraka tungtungna aing jadi beureum bentak. Perempuannya tahun 2000 dihancurkeun ku calana cut. Bareng cut. Luhur nyut handap ngagem. Bosen cut bray diganti bray cut. Bosen bray cut bray bray. Bosen bray bray cut cut. Bosan cut-cut jadi cutcal, handapna nyut lo nabuj. Ini make lejing, ini aja saya. Naudzubillahi min. Naudzubillahi min. Di Cimande aya Nelly, nyut sia Nelly. Nenek-nenek lincah. Cimande aya nini make lejing warna pink. Bari na bujur aya gambar Hello Kitty. Bari aya tulisan bujurna olala. Ih, amit amit. Naudzubillahi min. Yang paling parah nomor 3, umat Islam dihancurkan dengan fan, pergaulan. Banyak umat Islam mengaku Islam tapi gaulnya Yahudi, betul. Anak muda di Cianggir loba jelema nu ngaku Islam tapi akhlak kepat kicep lengkap bahasa pakaian geus akhlak Yahudi. Kadang-kadang saya suka bingung dengan anak muda sekarang, Ibu. Ngakunya gaul disiksa ku Yahudi daek. Ibu nyaho motor. Jawab nyaho motor. Ka Cidawi teh nyaho motor-motor acan atuh. Motor itu kan dari pabrik tingginya standar. Kenapa motor tingginya standar? Pencipta ahli desainer motor lebih tahu. Motor tujuannya tingginya standar supaya jalan butut genaheun, jalan rata genaheun. Budak mara ayeuna salah gaul. Motor alus-alus diceperkeun. Mangi gajlugan di gararotong geus nu gelo anyar. Pan jiga nu gelo dipikir-pikir. Masih mending motorna nepi ka buuk-buukna budak mara ayeuna mah disiksa. Dulu saya waktu masih muda rambut dicukur disisir supaya rapi. Coba saya tanya ibu-ibu jawab yang kompak, mutarik. Ari buuk dicukuran disisiran supaya naon? Anak muda sekarang bukan buuk dicukuran dan hayang rapi, kalah yang acak-acakan. Ngacung ka kidul, ngacung ka kaleh, ngacung ka wetan. Air diusak-usak di tengahna. Nepi ka lieur aing ningalina. Cenah kusya disisiran tapi acak-acakan aja gado gelo. Betul Bu.
masih mending acak-acakan eta kadang-kadang buukna diwarna-warni hingga kue lapis di boroman. Oh bener di hejoan di konengan sekalian ku sialajaan jahean bawangan sadrian tinggal neangan daun cau bungkus huluna pais jadi pais hulu isya kadituna salai naudzubillahi min. Di Cimande ada anak muda rambutnya dimerahin, saya tegur bu kasep kadisya aya naon Pak Ustad eta sia bu hidung-hidung make dibeureman gaul atuh tad Ustad mah salat subuh wae sih ieu naon hubunganna salat subuh jeung gaul kok gaul jadi nyalahin salat subuh. Makanya Ustad harus up to date. Lihat dong orang Amerika, Inggris, Jerman, Australia rambutnya merah kan pantes. Saya jawab kasep, sia Islam, kamu Islam, ibu kamu Islam, ayah kamu Islam. Islam jangan lihat Amerika, Islam jangan lihat Inggris, Islam jangan lihat Jerman. Itu bukan kiblat umat Islam, tapi Islam lihat Al-Quran dan hadis. Islam jangan lihat orang Saudi belum tentu akhlaknya Islam. Islam jangan lihat orang Arab belum tentu akhlaknya Islami. Tapi Islam lihat Al-Quran dan hadis. Dalam Quran dikatakan, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ini orang Cianggir belum tahu ya kieu juara kori. Tahun 2006 saya pernah mewakili Kabupaten Bogor di tingkat Provinsi Jawa Barat. Alhamdulillah tahun 2006 di Provinsi Jawa Barat Haji Entis Kori terbaik juara pertama. Alhamdulillah peserta 50 orang nu 48 dedararatan. Itu jadi aing nu juara. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kalau jawab Allah yang keras, yang panjang, semakin panjang jawaban Allah semakin besar pahala. Jadi lamun hayang gede ganjaran ngajawab Allah nasing. Ya lamun celengan can kanak lawa kareureun kali dia. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Coba panitia pariksa nini pada hiji nu pae. Tuluheung balik tidak boga penyakit sesak napas. Manusia itu dibentuk dengan makhluk yang paling sempur. Catat, manusia itu manusia yang paling sempur. Ibu, eueuh di nupang sampurna jelema. Tuh, tingali ibu-ibu marake tiung pemuda. Lihat, awewe marake tiung. Pantes, naon sababna jelema. Coba kebo make jilbab. Teu kabayang aing kebo make jilbab. Bapak-bapak make kopiah make samping pantes naon sababna jelema. Coba siambe make samping. Kumaha banget ti karijek. Allah menciptakan hidung sempur. Pemuda tingali, Allah ciptakan hidung sempurna. Allah menciptakan hidung di tengah-tengah muka. Coba bayangkeun lamun irung diteunna bujur. Masa saya diuk-diuk aja orang ngeungap. Alhamdulillah hidung Allah hadapkan ke bawah. Coba bayangkeun lamun irung yang hadap ka luhur. Atau lamun hujan orang kudu memawa kenteng ka ditu ka dieu riweuh. Alhamdulillah. Allah menciptakan mata sempur. Allah ciptakan mata sempur. Di bawah kening kita ada dua bola mata yang indah sempurna. Coba bayangkan pemuda lamun panon diteunna curug. Siang eunah budak mora lamun ngintip tinggal gitu. Tapi lamun nyoel sambal, wah tuh gurubugan. Alhamdulillah. Kenapa orang Indonesia Allah hitamkan rambutnya? Kunaon orang Indonesia buukna make hidung. Holik lebih tahu daripada makhluk, yang menciptakan lebih tahu daripada ciptakan. Orang Islam pemudanya jangan sok tahu kenapa orang Indonesia rambutnya hitam, karena disesuaikan dengan bentuk muka dan bentuk badan. Mentak ibu-ibu oke kalau nyuguhin makan sama suami tinggal beungeutna.
Bener nyuguhan dahar ka salaki teh dahareun kudu disarwakeun jeung beungeut. Jadi sanajan ibu nyadiakeun hotdog, hamburger, spaghetti, fried chicken dan cin donat, hoka-hoka bento, KFC, ai salakina orang Ciangir mah utah teu warauh. Jadi lamun nyuguhin makan sama suami tingali beungeutna. Salagi aing mah kieu beungeutna teh nya. Jika goreng japuh. Nah, geus teu make fried chicken. Goreng japuh bikeun ka salaki. Suami sedang tidur, deketan tatap wajahnya dengan mesra lembut dan romantis. Sebab memandang suami itu ibadah. Ka Mekah ningali Ka'bah hese, tapi ibu-ibu mah gampang. Hayang ningali Ka'bah sakali ningali beungeut salaki, ganjaranana sarua jeung ningali Ka'bah. Komo lamun salakina hideung. Mungkin kos Ka'bah we ngageblek. Jadi lamun ibu boga salaki hideung kudu untung aranan we si Ka'bah. Pas isuk-isuk kabangi, hai Ka'bah. Ingin cium Hajar Aswad susah Pak. Saya saja travel sudah 50 kali lebih ke Tanah Suci, tapi maaf baru 6 atau 7 kali saya cium Hajar Aswad. Taruhannya nyawa, peras keringat, banting tulang, berdesak-desakan dengan orang yang tinggi besar. Orang Ciangir boga duit 10 miliar mangkat ke Mekah yang nyium Hajar Aswad, mohon maaf belum tentu bisa. Urusannya lain duit tapi nasib. Tapi ibu-ibu mah yang nyium Hajar Aswad gampang. Ibu-ibu mah gak usah jauh-jauh ke Mekah. Ulah maka seri sedengekeun heula tuh. Sok tahu sih ibu ya. Ibu-ibu mah yang nyium Hajar Aswad teu kudu jauh-jauh ke Mekah, teu kudu pasadak-sadak teu narokeun nyawa. Sakali nyium salaki dah. Ngantri enggak? Ngantri enggak? Pasadak-sadak teu? Mayar teu? Sakali nyium salaki ganjarana sarua jeung nyium Hajar Aswad. Satu kali mencium Hajar Aswad 70 dosa maruragan hareupeun Allah. Jadi lamun ibu sakali nyium salaki 70 dosa maruragan hareupeun Allah. Alhamdulillah. Praktekeun sabalik ngaji ayeuna. Lain seuri praktekeun. Bapak-bapak siapa? Sikat huntu. Sikat. Ibu-ibunya sudah saya perintahkan malam hari ini. Jadi bapak penting ada di kamar tinggal kita. Jadi malam hari ini ibu masuk kamar tatap suami ningali Ka'bah. Terus deketan. Tatap wajahnya dengan lembut, mesra dan romantis. Nges ditatap jengut. Dia si Hajar Aswad. Aswadna panari dah hideung salakina. Cium dengan mesra. 70 dosa maruragan. Alhamdulillah. Tapi kalau dosa ibu banyak, hayang berjatuhan terus menerus sampai habis, nyium natong sakali. Cium salaki ti jam 1 nepi ka jam 5 subuh. Cok terus kadinya. Atuh hitung-hitung ngecerokan tutut teh sia teh. Mun salaki dia kameng. Paling suaminya besok demo ke Masjid At-Taqwa. Iya gara-gara panitia ngondang penceramah di Bogor Cimande, pamajikan aing balik ngaji jadi garelo kabeh. Iya. Bapak-bapak protes, Pak Ustadz kalau saya cium istri gimana? Lamun bapak mencium istri 1 kali pahalanya sama dengan sodakoh 7.000 kuda. Sedekah domba 1 tahun sekali lebaran hajinya lamun bapak yang sedekah 7.000 kuda sing getol nyium tarang pamajikan. Balik Jumaah dia sia gemil 7.000 kuda. Balik usaha dia sia jebleh balik di Jakarta dia sia nong-nong lamun orang Ciangir nyium tarang pamajikanna sapenting tong loba teuing 870 genep kali insya Allah tarang pamajikan sia moal tekentop di ciuman wae. Budak mora molotot ari aing kumaha nya. Anak muda juga sama. Anak muda juga sama. Tapi anak muda apelnya harus malam Jumat. Yo jawab babarengan anak muda apelna kudu malam. Cium tarang kabogo. Sini kau adinda. Eta oge sarua jeung nyium 70.000 bujur monyet. Naudzubillahi min
Makanya ibu, kenalkan anak dengan au, kenalkan anak dengan ro, kenalkan anak dengan kur. Lihat, orang tua dulu itu mendidik anak hebat ibu. Budak baheula mah boro-boro kudoraka ku pamali ge sieuneun. Ingat ibu pamali? Kasep tong cicing nalawang panto siapa mali bisi ngalong jodoh. Ingat bu? Kasep tong ngadar ceker hayam. Ingat pak? Pamali saya bisi tulisanna goreng. Makanya sampai hari ini yang namanya Ustad Entis aing teu beuki ceker hayam. Eueuh dagingan. Tong ngadar caupang sisina bisi hirup disisikeun batur. Tong ngadekan lincar bisi dituding mal. Tong heyotan di jero imah bisi teu boga uy. Tong lalanggiran tengah penting bisi paein. Tong sasapu tengah penting bisi esemil. Entong ngeuretan ku putih penting bisi loba banyak. Entong ngadiukan bantal bisi bis. Entong ngintip bisi bentil. Ngawararo. Ibu-ibu ge baheula keur parawan tong ngadahar cauam. Entong ngadahar bon. Entong ngadahar gantungan. Piraku sia jelema yang ngahakan gantungan atuh. Danas. Dulu itu kalau ada anak perawan keluar maghrib aneh. Sadesa iur salemur bapana era inuna wirang. Baheula mah mun aya budak perawan keluar maghrib teh aib. Kalau ada anak gadis keluar maghrib bapaknya udah tolak pinggang, panonna beureum jeung beungeutna. Geulis perawan sia keluar maghrib. Balik pamali bisi didau kelong. Ingat ibu? Baheula mah perawan teh sieuneun ku kelong, ai perawan eta mah kelongna diudag-udag. Nah eta kelongna mau motor fiction, kelongna make helm, kelongna mau ninja. Kalau mun aya kelong mau Honda Jazz, buah diudag-udag. Pan ieu kelongna loba tah. Naudzubillahi min. Mohon maaf ibu. Ibu-ibu protes, kenapa sih Ustad anak yang dulu itu dengan pamali takut nurut sama orang tua? Catat, orang tua dulu punya lidah yang tajam. Kenapa orang tua dulu lidahnya tajam? Karena banyak zikir. Kenapa orang tua dulu banyak zikir? Karena dulu tidak ada yang ganggu zikir. Handphone telepon BlackBerry Android listrik baheula mah nutuan pare dina naon? Nutuanana make naon? Sanajan nutuan pare dina lisung make halu, tapi subhanallah bibirnya zikir. Makana parena ge jadi pare barokah, jadi beasna ge beas berkah. Saeutik mahi loba nyesa, dihakan teu jadi penyakit. Betul? Makanya mohon maaf Pak Camat, Pak Lurah, walaupun dulu pemimpinnya belum hebat, demokrasinya belum hebat, teknologi belum canggih, pengamat politik langka, ahli politik jarang, universitas tinggi mana boa, sekolahan ge jarang rauh, nu bodona loba, tapi rakyatna berkah, tidak kenal dengan raskin. Betul? Betul. Sekarang ngomong seenaknya, Indonesia sudah maju, teknologinya sudah maju, pemimpin-pemimpinnya sudah pintar-pintar, demokrasinya sudah berkembang dan hebat. Dari pemilihan RT sampai presiden dipilih langsung oleh rakyat. Pengamat politik anu ngabudah dina TV mungkin loba, ahli politik nu ngabohongan rakyat mungkin banyak. Satu universitas ngaluarkeun ribuan sarjana, sekolahan ngajajar di mana-mana, rakyatna pinter, tapi aing bingung kunaon rakyatna ngahakan raskin. Betul? Betul. Raskin teh naon ibu? Beras orang bau teh kalau baku tua. Tapi tidak apa-apa, itu kasih sayang pemerintah pusat, lain ti palurah, lain ti camat. Itu program pusat memberikan rakyat raskin, membantu masyarakat miskin. Tapi kita tuntut Pak Camat, Palurah, pemerintah kita, negara kita itu negara kaya, negara itu negara makmur, negara kita negara subur, dilintasi dengan garis khatulistiwa, sumber daya alamnya banyak. Orang bilang tanah kita tanah surga, tongkat batu dan kayu jadi tanaman, maknya di surga nggak akan raskin. Sekali-kali orang Ciangir teh hayang dibere raskai, beras orang, beras pejabat hayang beras orang anu bodas, anu seungit, anu pulen. Pan rakyat lagi jadi palalinter calalager, atuh rakyat dibere raskin ngan garering we rakyat. Tapi nggak apa-apa Pak Lurah,
walaupun rakyat diberi raskin garing, tapi pemerintah kita hebat, nyaah ke rakyat dikasih program BPJS. Alhamdulillah, berobat jadi gerak. BP tahu BPJS anu asup ke rumah sakit itu pinuh, datang ke rumah sakit ieu pinuh deui, ke rumah sakit itu pinuh deui, ke rumah sakit ieu pinuh deui, atuh rakyat teh paeh-paeh keneh we. Sakalina nebus obat 7 jam ngantri oge, atuh rakyat paeh deui. Penyakit sekarang kan macem-macem, Mbak. Penyakit enak laliur. Aya mah penyakit teh getih nararaek sakitu tarajean. Coba bayangkeun eta lamun getih aya tanggaan. Darah. Jawab yang kompak, darah. Aya boga darah tinggi. Jawab yang jujur, aya boga darah tinggi. Tenang. Ternyata sekarang obat darah tinggi sudah ditemukan. Alhamdulillah, obat yang paling mujarab darah tinggi. Cuman masyarakat banyak yang belum tahu. Ternyata obat darah tinggi itu murah meriah, mujarab. Ternyata obat darah tinggi minyak keletik, minyak sayur. Tapi syarat, minyak sayur jangan beli di Alfamart, di Indomaret, takut mengandung kimia. Bikin sendiri dari kelapa, minyak keletik kelapa. Isuk-isuk sasendok, kelohor sasendok, peting sasendok, nu boga darah tinggi nginum minyak keletik sapoe 3 sendok. Insyaallah getih moal naik-naik. Leueur. Jadi getih teh arek naik sorosod deui. Arek naik sorosod. Atuh minyak keletik di hakanan ungap we getih pasti sosorosodan. Nu boga darah tinggi molotot goblok. Baru mah ku aing didengek. Tapi tenang, jangan khawatir. Malam hari ini kan peringatan Isra Mi'raj. Saya yakin Rasul hadir, amin. Malaikat hadir, amin. Doaul arba'in kadua ilwali, doa 40 orang lebih dari doa wali. Saya doakan mudah-mudahan yang punya darah tinggi malam hari ini Allah angkat penyakitnya. Nama penyakit rupa-rupa darah tinggi, urat, ararasem. Kata iraha dokter ngasaan urat. Asam, cikiih, araramis, ina. Kata menikurahajen dokter ngasaan cikiih, kencing, diabetes. Baheula mah jelema ngadaharan gula, aya nama gula ngadaharan jelema. Gara-gara gula balas dendam. Kenapa gula balas dendam? Karena nama gula nggak pernah disebut. Nyen kopi, padahal pakai gula. Tara nyen kopi gula, nyen kopi we. Nyen teh manis, padahal kan pakai gula. Tara nyen teh gula, teh manis we. Gara-gara ngaran gula tersebut, gulana dendam. Gula ngadaharan jelema. Makanya bapak-bapak kalau nggak punya pengen penyakit gula, ngaran gula disebut, neng, pangdamelkeun kopi nah make gula. Jang pangdamelkeun tehna campuran make gula. Jadi kalau gulana disebut mau dendam. Sekarang ada penyakit yang paling berat, stroke. Boro-boro satruk saember ge berat penyakit. Ieu penyakit satruk. Jika anak kedeng dia penyakit satu ronton. Naudzubillahimin. Bahwa manutuan pare nalisung make halu bari maca sholawat. Salatullah salamullah. Yuk bareng supaya berkat jangir ala toha. Bareng sholat salam ala yasin. Parena jadi beas, biasa ada sumber nana boboko dikelek karena cangkeng lupa tasusukan rek ngomah beas, naon ngaran ngomah beas teh. Bari ngisikan teh kolot baheula mah zikir, tawazana, da kitu ngisikan mah. Tawazana wa bil hadi wa kulli muja bi ahlil bad. Beasna bersih, bawa balik kai mana sakalian jeung cai beas, da beusi salakina mah teh cai susu. Awa penting mah cai beas digulahan. Tapi kai mana asupkeun kana asupan lain Magicom, asup. Niru di sana dina naon? Komo usum hujan kos kieu mah suluh bararaseuh lila ka asakna teh. Tiupan hau teh ku mak kepoh. Ai hurung teu leho sagede bohlam.
atau leho bari mehong pabelit jeung beungeut nini atau mungkin ruksak banget geus asak tungkepkeun kana dulang anu dulangna gigina semplek sabelah make seng teh geuning sabelah bae di kebaran make naon hihi ngakeul eta teh sim kuring mah lamun indung sim kuring keur ngakeul sok cicing gigireun dulang king sreuk eta nu montong-tong ketuk-ketuk make uyah haneut-haneut ngeunah kebaran teh make hit illahi salimil minal apa wa min bi ahlil bad sangun tungtung dikepel-kepel uapkeun kana beur budak bari pabelit jeung leho kudu make uyah da geus asin Allahumma shalli wa sallim wa barik pantes budakna soleh nurut ka indung bapana babakti ka Allah jeung ka Rasulna boro-boro kudu raka ku pamalige sieun datangna lain ka mall lain ka pasar malam lain ka warnet datangna ge ka imah kiai ka ustad ka pasantren ka madrasah ka masjid apa sebabnya orang tua dulu lidahnya tajam kenapa tajam karena banyak zikir ti mimiti nutuan pare nepi ka ngahuapan anak orang tua dulu tidak terlepas dari zikru yang ketiga ibu wauhkeun budak jeung masjid hei kudu wau jeung masjid artinya kenal dengan ini masjidnya sudah mewah tapi awas jangan sampai kena dari hadis Nabi kata Nabi engkemah di akhir zaman masjidna mewah masjidna megah masjidna hebat wa huwa kharabun minal huda dalamnya 0 alias nihil coba saya tanya jawab ibu-ibu cicing salah laki sok ngabohong sama jawab ibu-ibu yang jujur lamun di masjid At-Taqwa ieu lamun subuh aya 500 orang cicing sia ibu-ibu engko jawab ibu di dieu lamun subuh aya 500 orang 400 300 200 100 50 30 ai salaki sia kamarana tuh 30 ge eueuh hes emang sedih Pak sholat subuh ini sholat yang paling memprihatinkan di kampung saya aja sholat subuh mah karesepna aki-aki jam 4 kuculuk aki-aki 11 senana hejo 11 senana beureum boro-boro sholat aki-aki mah make senana ge teu bener can nepi can naon ka masjid beledak didagor kana tihang makanya Pak Lurah saya bangga ningali di sini tihangnya banyak alhamdulillah ieu kurang kene sakieu Bu bila perlu tihangna di jero sareme bener atuh nu berjamaah rame-rame ku tihang atuh masjid paling aki-aki mas didagor can nepi can naon ka masjid aki-aki subuh beledak kana tihang pingsan 2 jam teu hudang-hudang eueuh nu mantuan da hudang subuhna ge sorangan aki-aki coba hujan gerimis ngaririncik coba pada listrik asup ka jero masjid aki-aki udang pingsan kulo terak neangan mik dasar geus kolot nyaho pada listrik neangan mik aki-aki teh beunang mikna teh brai hurung lampuna pan gogorowokan di jero masjid aki-aki mah palawargi dayana ayo gerak malalalalalalalajit ayeuna waktu parantos nuduhkeun jam Allah goblok jam lagi anu nyolong deui jamna anu nyolong mun mikat manuk ku manuk piit nu asup manuk piit mun mikat manuk ku kapinis nu asupna kapinis mun mikat manuk ku walet masukna ge walet mun mikat manuk ku japati nu asupna ge japati mun mikat manuk ku manuk tikukur nu asupna ge tikukur lamun nu adan subuh aki-aki nu asup tiluan CS datang ayo aduh si imam aji we imam ai mah tidagor kana tihang kapalang sanu tidagor sanu qomat sanu adan sanu imam borongan sakali-kali atuh imam jadi imam borongan maju ka Allahu Akbar aki-aki kompak di tukang tiluan apa beres surat Fatihah neangan surat tupang pondok nadah yang buburu balik geus tidagor kana tihang Bismillahirrahmanirrahim Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun wa la antum abiduna ma a'bud wa la ana abidu ma abattum wa la antum abiduna ma a'bud wa la ana abidu ma abattum wa la antum abiduna ma a'bud aki-aki lieur surat pondok jadi panjang gitu
eta neangan lakum terikeun ka pangi nu di tukang geus kesel iwala diwaladi da beresna salat atuh woi lakum aki-aki baru lakum dinukum walabdod makin kacau aki-aki yang di belakang udahlah kapalang amin deui diaminan 2 kali gengsi ganti surat bismillahirrahmanirrahim inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna poho deui wae inna nu ditukang geus kasal innalillahi walah kapalang innalillahi wa inna ilaihi rajiun ditingali ka tukang aki-aki nu tilu geus pararae bagaimana akan tercipta qaryatun thayyibatun wa rabbun ghafur bagaimana masyarakat Ciangir menjadi masyarakat yang gemari pare-para pilo jinawi tonton tentrem ketora harjo lamun budak oranya kalian hanya berpangku tangan saja tidak peduli dengan masjid at-taqwa dengekeun budak ora Ciangir subhanul yaum rijalul god pemuda sekarang akan menjadi pemimpin masa akan datang rek kumaha sia jadi pemimpin lamun subuh-subuh kene budak ora di Ciangir tertidur lelap kerek tibra tidak peduli dengan masjid-masjid ya Allah betul. Alangkah indahnya di Ciangir doa dan subuh budak anu datang subuh budak anu qomat budak punten Pak Kiai Ustad kalau memang ada anak muda di Ciangir yang berpotensi mampu jadi imam sekali-kali punten sekali-kali bere kesempatan anak muda untuk tampil jadi imam untuk estafet kepemimpinan di mana orang paeh jeung gering aya gantina baru akan tercipta qaryatun thayyibatun wa rabbun ghafur karena intisari dari pemeringatan Isra Mi'raj adalah salat yang 5 waktu ibu bapak awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-salat yang akan ditanyakan oleh Allah di hari kiamat bukan zakat berapa triliun, bukan sedekah berapa miliar, bukan wakaf berapa hektar, lain kawin sabaraha kali, bukan pergi haji berapa ratus kali, tapi yang ditanyakan oleh Allah di hari kiamat yang pertama adalah as-salat tentang Rasul mengatakan as-salatu imaduddin, salat itu adalah tiangnya agama. Kalau orang Ciangir hayang nyaho jelema nu nangtungkeun agama, bukan orang yang sering bangun masjid dan pesantren, itu sudah jelas pejuang agama. Tapi orang yang mendirikan agama kata Rasul, paman aqomaha faqad aqomadin. Orang yang melaksanakan sholat itu adalah orang yang mendirikan agama. Kalau orang Ciangir ingin tahu orang yang menghancurkan agama, orang yang memporak-porandakan agama, orang yang membinasakan agama, orang yang melululantakan agama, bukan orang yang membakar masjid dan pesantren, itu sudah jelas pengkhianat agama. Tapi lamun orang Ciangir hayang nyaho mangkeluk anu tukang ngaruksak agama, waman tarokaha faqad hadamadin, manusia nu tara salat itu adalah tiang kerok penghancur agama. Naudzubillahi min Rabbij'alni muqimas salat wa min dzurriyyati. Mudah-mudahan kita semua dijadikan oleh Allah orang-orang yang selalu melaksanakan ibadah salat. Amin. Turunan kita mudah-mudahan dijadikan manusia-manusia yang selalu melaksanakan ibadah salat. Amin. Yuk kita sama-sama istighfar. Awas, rekam nadi ce. Mangga. So mangga aja ya. Kiih deui wae. Eta nurutan deh gegeran nanti nya. Kiih deui wae. Mangga kiih mangga. Yuk kita sama-sama jadi istighfar. Awas, jangan pernah dulu pulang kalau acara ini belum ditutup dengan doa. Awas, ini kadang-kadang gagalnya acara, penceramahnya turun, masyarakat bubar, nu ngadoa di luhur sorangan. Allah tidak akan menurunkan rahmat dan magfirah kecuali di doa terakhir. Allah akan menurunkan rahmat dan magfirahnya di dalam doa terakhir. Awas, jangan sampai ibu tadi 1, 2 jam, 3 jam nungguan, ares pak menang baru mau dapat berkah dan rahmat, ibu-ibu udah pulang. Awas, jangan dulu pulang. Nu balik di heula dileg-leg jurig.
Jangan dulu pulang sebelum ditutup dengan doa. Yuk kita sama-sama istighfar. Tapi sebelum beristighfar, mohon maaf Pak Camat, Pak Lurah, saya ganggu dulu sebentar. Ini ada amanah. Kebetulan di Kabupaten dan Kota Diam Bogor, saya ditunjuk dengan SK Bapak Bupati dan Wali Kota Bogor sebagai Ketua Umum Himpunan Santri Bogor. Jadi kita bergerak di bidang sosial itu. Alhamdulillah kita di tempat-tempat musibah selalu ada. Jadi perlu ibu ketahui, sekarang di Kabupaten Bogor, Kabupaten Sukabumi itu sedang dilanda berbagai macam musibah. Ada puting beliung, ada longsor, ada juga yang terkena roboh rumahnya. Makanya saya ketuk hati ibu-ibu, lamun ibu ningali ke tempat musibah yang tidak biasa nangis pun akan menjatuhkan air mata. Kemarin saya di Kampung Bang Bayang itu pernah menyaksikan seorang ibu rumahnya habis kena angin, hanya dilindungi dengan kain terpal. Coba boga penyakit sampai menangis saya melihatnya. Makanya ini bukan tanggung jawab pemerintah saja, tapi tanggung jawab kita sebagai umat Islam. Bantuan pemerintah di Kabupaten Bogor dan Kabupaten Sukabumi terlalu telat, ibu. Walaupun ada ngajukan bulan April, datangnya bulan Desember. Tapi alhamdulillah sekarang kita sudah bangun hampir 25 rumah di bulan Rajab ini. Itu karena berkahnya masyarakat semuanya, saudara-saudara yang muslim. Saya janji kepada mereka, penderitaan kalian akan saya sampaikan kepada masyarakat dan saudara-saudara saya dimanapun mereka berada, termasuk yang ada di Kampung Ciangir. Saya ketuk hati ibu-ibu malam hari ini, mumpung kurang dihadiran ku malaikat dan Rasulullah. Insya Allah malaikat dan Rasul menyaksikan kita. Saya ketuk hati ibu-ibu, bisi ayah sisa jajan di kantong 500 perak, entong 1000 bisa ikhlas, entong 1000 bisa ikhlas. Kita kumpulkan malam hari ini. Nanti hari Sabtu besok akan saya serahkan kepada orang yang berhak, bahwa ini bantuan masyarakat Ciangir. Insya Allah kampung ini akan dijauhkan dari musibah Allah Subhanahu Wa Taala. Saya minta bantuan para pemuda, ada tidak? Awas, kita kepedulian kepada umat Islam disaksikan malaikat dan Rasul. Yang tidak punya uang tidak usah repot-repot, cukup dengan doa. Doakan mereka, berikan ketabahan. Awas, ini bukan untuk pesantren, ini bukan untuk masjid, tapi untuk saudara ibu-ibu yang terkena musibah dan membutuhkan. Ayo orang babarangan baca salawat. Ingat, hari ini disaksikan malaikat dan Rasul. Mudah-mudahan doa ibu dikabul Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Yuk orang babarangan baca salawat. Ya Rabbi bil Mustafa. Saya minta yang mintanya banyak supaya cepat selesai. Balik. Jangan dulu pulang. Wafir mamado ya suaranya, ya Rabbi bil Mustafa, ya Rabb. Balik. Mamado ya wa Mustafa, ya Rabb. Taqabbal doana ya Rabb. Balik. Waghfir ma madha ya wa karami.
mamadha ya wa karami ya rabbi bil mustafa ya rab balik wa'fir mamadha ya wa. Yuk lanjutkan dengan istighfar. Al mustaghfiru minaz dzanbi kaman la dzanba lahu. Istighfar dari dosa sama dengan tidak punya dosa. Saya ingin semua yang hadir tempat ini pulang ke rumah masing-masing kayaumi waladatu ummu, seperti bayi yang baru dilahirkan tanpa dosa. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya. Istighfar. Di bulan Sa'ban yang jadi buktinya dosa hambamu ingin diampuninya, Masjid At-Taqwa yang jadi saksinya, tobat hambamu ingin diterimanya, jauhkan hambamu dari azab neraka. Istighfar. Khotoya. Istighfar. Angkat tangannya. Setelah sodako kita berdoa, mudah-mudahan malam hari ini Allah membukakan 7 pintu langit Allah untuk menghadirkan doa kita di hadirat Allah. Saya yakin tempat ini ada yang punya penyakit, punya masalah, punya keinginan, ada yang punya cita-cita. Malam hari ini kita kumpulkan ke hadapan Allah. Mudah-mudahan doa malam hari ini diaminkan malaikat dan Rasulullah. Doa yang diaminkan malaikat dan Rasul mustahil ditolak Allah. Makanya yuk kita angkatkan tangan. Di saat saya menyebutkan lafaz ya Allah, tundukkan kepala, pejamkan mata, husukan hati. Di saat saya menyebutkan lafaz ya Allah, tungkulkeun sirah, pereumkeun panon, husukeun hati. Sok jejeritan sabeak-beakna ka Allah. Nu boga penyakit ceritakan, yang punya keinginan ceritakan, yang punya masalah bejakeun, yang punya unek-unek hati curahkan. Insyaallah malam hari ini Allah akan mengabulkan doa-doa kita semuanya. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Rasulillah ajmain. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal azima sultanik. Allahumma ighfirli, Allahumma ighfirli zunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ighfir lana dzunubana wali walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadhana wa hasil maqasidana wa bi barakati syahri Sya'ban wa bi barakatin nabi wa bi mujizatin nabi wa bi syafaatin nabi hasil maqasidana ya Allah. Silakan masing-masing dengan bahasa kita yang husu, sehusu-husunya. Yang punya penyakit ceritakan penyakitnya, yang punya masalah ceritakan masalahnya, yang punya unek-unek ceritakan unek-uneknya, yang punya keinginan dan cita-cita keluarkan keinginan dan cita-citanya. Insyaallah malam hari ini
Allah membukakan 7 pintu langitnya untuk menghadirkan doa kita di hadapan Allah. Ya Allah, Rabbana taqabbal du'a innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar. Ya Aji ya Ghaffar ya rabbal alamin. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bacakan dulu Fatihah untuk orang tua kita. Yang masih ada Allah panjangkan umurnya, yang telah tiada Allah berikan rahmat dan maghfirah di alam kuburnya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman kepada para pemuda wayahna nya ulah wakabaralik, jadi ia butuh dirarapih dari saking sebesar carinya kepada pemuda sekali dari